Azul, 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 azul. Alors, a Si Ǧaɛfar, nekkini acu ara k-d-iniɣ ɣef Ccix Mudud? Ccix Mudud, ad t-yerḥem Ṛebbi s ṛṛeḥma-s, yessawaḍ-as ṛṛeḥma ass-agi. D argaz yessneɣ, s Ɛaziz, s warraw-is. Je souligne une chose déjà. Ur yeɣri, ur yelli kra, yerna iṛebba-d arraw-is yiwet ttrebga. D'ailleurs, c'est pour ça. Un investissement d ameqqran. Il a investi deg winat yettrebga, arraw-is kamel, Allah ibarek, tturebban, ɣran kamel, Allah ibarek, yeɛni ma sɛiɣ acu ad d-iniɣ, dagi Farid, j'ai toujours dit belli, je l'ai pris comme exemple, qqareɣ-as belli mačči d leqraya, mačči d ayen i t-id-yettrebbi. Hada hu. Donc, d ṣṣfa, d winat. Nekk ḥekkun-aɣ-id fell-as, kuni meẓẓiyit, bes ḥekkun-aɣ-id fell-as belli d lɛebd ixedmen lgira s ṣṣfa, yeffeɣ ijuhed s ṣṣfa, ncallah ad t-ig Ṛebbi, n at ṛṛeḥma Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi n at ṛṛeḥma, u yessemlil Ṛebbi yid-s. Nekkini sɛiɣ un petit témoignage ara d-xedmeɣ. Yiwen ubrid qqimeɣ di lbiru, nettraǧu nekk yid-s ad nefḍer ǧwahi 11, 11:30. Di lbiru deg Iɛeẓẓugen. Ihi, neqqim nettqeṣṣir nekk yid-s, nettraǧu lweqt bac ad nruḥ ad nefḍer. Ataya anonsin-iyi-d ad tekcem yiwet n tmeṭṭut. Yiwet n tmeṭṭut, nekkini sɛiɣ un petit arrière-bureau akkenni. Rriɣ-t ar dinna, nniɣ-as a Si Mudud, kcem ar dagi tura ad teqqimeḍ, yella un fauteuil, tout ça, frigidaire, tout ça. Nniɣ-as, le temps ad tekfuɣ d tmeṭṭut-agi. Iɛedda ar deffir, umbeɛd ikcem-d. Tekcem-d tmeṭṭut-nni, tekcem-d, nebda nettqeṣṣir, tesɛa lmilef yid-i, tesɛa un dossier yid-i, umbeɛd ata ikcem-d Ɛaziz Mudud. Thedder yid-s, fehmeɣ belli tessen-it. Testeqsa-t-id ɣef baba-s, ɣef Mudud. Ini-as, wellah ar labas, kada wa kada. Umbeɛd, nniɣ-as, acḥal aya ur teẓriḍ ara? Tenna-d di lgira-nni, deg udrar i nemẓer la dernière fois. Umbeɛd, nniɣ-as, deg yimir ur teẓriḍ ara? Tenna-d deg yimir. Nniɣ-as, ih, mala, acu ara d-tefkeḍ lukan ad t-id-skecmeɣ ad twaliḍ ass-agi? T-id-tawiḍ ad twaliḍ ass-agi? Tenna-d, ad k-fkeɣ ayen i k-yehwan. Nniɣ-as, ɣur-m ad tendemmeḍ. Tenna-yi-d, nniɣ-ak, ayen i k-yehwan ḍleb-it-id. Fetḥeɣ tawwurt-nni, akken yeḥḍer Ɛaziz, skecmeɣ-tt-id. Nniɣ-as i Ɛaziz, nniɣ-as a Si Lḥaǧ, nniɣ-as a Si Lḥaǧ Mudud, nniɣ-as, tessneḍ tameṭṭut-agi? Netta yettsetḥi aṭas. Yugi ad yerfed allen-is, nniɣ-as, a weddi, xẓer-itt, tmaqleḍ. Ça, c'est une femme civilisée. Tameṭṭut, ça, c'est Madame Krim. Madame Krim, tameṭṭut n Krim Rabeḥ. Umbeɛd devenue Madame Zergerras. Tufa-tt, ad tt-yerḥem Ṛebbi tura. Umbeɛd, netta uɣ lḥal, kkiɣ-ak deg wawal, tenna-yi-d belli fkiɣ-as ssaɛa en 58. Imi ur tt-yeɛqil ara, nniɣ-as, a Si Mudud, nniɣ-as, ur tecfiḍ ara yiwet n tmeṭṭut tefka-yak ssaɛa en 58? Ixẓer-itt, ur yettqerr ara Zahiya. Alors, Laḥya, nekkini ttruɣ, Ɛaziz yettru, mmi-s-nni, tameṭṭut-nni tettru, netta yettru meskin. L'émotion, di lgira-nni ur tt-iwala ara. Wada c'est un témoignage i bɣiɣ ad k-d-xedmeɣ, ataya. Diɣ netta ad t-yerḥem Ṛebbi s ṛṛeḥma-s, ad ɣ-yessemlil Ṛebbi yis di lǧennet, nekkni d lmumnin i nella. Ncallah, on garde toujours l'espoir akken ad nemẓer akk dihenna, ad neqqim dihenna, dar lxulud akken qqaren, mačči dar lɣurur.